أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا، الحمد لله شكرا، الحمد لله في السراء والضراء، الحمد لله دائما وأبدا. ثم الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьны сыйлы саламлары болсун, къардашларым. Бугюнгю ваъзабызны багъышлайбыз мен-мен деген Дагъыстанны алимлерини бириси, арасында инг де болгъан, тириси деп айтса да хатагъа тюшмейген Сайфуллагь къади Башларов деп айтагъан, биз оьзюн бек таныйгъан, бек абурлайгъан, Дагъыстанда инг аслу зияратланы бирисинде болуп табулагъан, Дагъыстанда ислам дин болмакълыкъгъа себеп болгъанланы бириси, ислам динни якълагъанланы бириси, бусурманланы, кёп бусурманны къанын тёкме къоймайлы сакълагъан алимлени, шайыхланы, устазланы бириси бола Сайфуллагь къади Башларов. Уллу алимлени Суфьян ибн Уяйнат, булар айталар сёзлеринден табиинлени: «عند ذكر الصالحين تنزل الرحمة». Уллу алимлени, сыйлы салигь къулланы эсгереген ерге Аллагьны нюрю ява, рагьмусу ява деп айта. О саялы шек ёкъдур, сыйлы адамланы эсгерген заманда шо ерде нюр болмай деп айтагъан зат болмайдыр. Ай, шо ерни малайиклери ва Аллагьны нюрю къуршайдыр, къардашларым. Эгер де аятгъа гиришсек: «ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة». Аллагьны валилери, Аллагьны сыйлы къуллары, Аллагьны танглагъанлары, Аллагь танглагъанлар ва Аллагьны танглагъанлар, Аллагьгъа ювукъ болгъан къуллар, олагъа къоркъув болуп, ой болуп, пикру болуп, бу дюньяда ёкъ олай зат. Бу дюньясы оланы, иман салгъанланы, Аллагьдан къоркъгъан валилени деп айта. Дюньясында да шатлыкъ, ахыраты да шатлыкъ. Дюньясыны шатлыгъы даим Аллагьны эсгере, оьлеген заманда да юрегинден, ай, къаркъарасына ругь чыгъагъанда, «Ла илагьа иллаллагь» деп чыгъып, малайиклер, рагьмуну малайиклери алып гете. Ахыратныки буса, ахыратны рагьмусу булагъа багъышлангъан олай рагьмудур. Оьзю Аллагьу Таала оьзюню бир мартабаты бар, сыйлы къулларын сакълайгъан, оьз сыйлы къулланы ерине салагъан, шолай ахыратда да булагъа бек уллу сююнч бар деп айта. Гьадисге гиришсек, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтагъан: «إن لله عبادا ليسوا بأنبياء ولا شهداء». Аллагьны бир ажайып къуллары бар, Аллагьны хас къуллары бар деп айта. Оьзлер пайхаммарлар да тюгюл, шагьитлер де тюгюл. Биз билебиз пайхаммарланы даражасы нечик уллу экенни, сыйлы экенни, билебиз Аллагь учун къан тёкген шагьитлер нечик уллу мартабаты, сыйы артыкъ экенни. Бу къуллары бар деп айта, оьзлер я пайхаммар тюгюл, я шагьит тюгюл. Кимлердир? «يغبطهم النبيون والشهداء يوم القيامة لمكانهم من الله تعالى». Оьзлени гюллей пайхаммарлар да, шагьитлер де. Гюллей деген маъна пайхаммарлардан артыкъ сыйы булан тюгюл. Пайхаммарлар инг сыйлы къуллар. Амма пайхаммарлар ажайып этежек къарап, машааллагь, Аллагьны булай къуллары да болгъан экен деп айтып. Къыямат гюн ажайыплыкъ, يغبطهم, ажайыплыкъ этежек деп айта. Вагь! Шагьитлерден, пайхаммарлардан. Неге? «لمكانهم من الله», Аллагьу Таала берген сыйы саялы, артыкъ даражасы саялы. Асгьабалар сорай: «قيل يا رسول الله, гьей пайхаммар, من هم, кимдир олар? وما, буланы амалларын айт, биз де этейик, биз де сюебиз олар этген ишлени этмеге. Кимлердир?» — деп айта. Къайтып токъташдыраман, асгьабалардан сыйлы деп айтмайман. Аввал башлап пайхаммар сыйлы, сонг асгьабалар сыйлы. Сонг Аллагьу Таала булай алып геле буланы сыйын, сыйлысын. Биз де сюебиз чи деп айта асгьабалар олагъа ошама. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «هم قوم تحابوا في الله». Олай къавум оьзлер Аллагь сюе ва Аллагьны сюе. Ва Аллагь учун бирев-биревню сюеген Аллагьны валилеридир. «فوالله إن وجوههم لنور». Валлагьи, деп айта пайхаммар, оланы бетлери нюрден толгъандыр. Оланы бетине къарагъанда Аллагьны эсгерме сюеген гьалдагъы адамлардыр. «لا يخافون إذا خاف الناس». Аллагь, олар къоркъмайгъан адамлар, Аллагь, олар къоркъмайдыр деп айта. «إذا خاف الناس», адамлар къоркъагъан гюн. Дюньясы болсун, ахыраты болсун, олар къоркъмайдыр. «ولا يحزنون إذا حزن الناس». Ва адамлагъа пашманлыкъ тюшгенде де олагъа пашманлыкъ тюшмейдир. Кимлердир? Аллагьгъа ювукъ къуллар, валилер деп айта. Ай, алимлер, муна биз айтагъан бугюн уллу устаз, сыйлы вали, алим гишини гьакъында шу аятланы, шу сыйлы сёзлени алып гелемен, къардашларым. Сайфуллагь къади, оьзюн биз таныйгъан, яшавунда болмасакъ да, ёлукъмасакъ да, уллу алимлерден эшитип, уьстюне барып, Аллагьгъа дуа этген устаз алимлени бирисиндендир, къардашларым. Ай, Сайфулла къади башлары оьзю Ницовкра деп айтагъан ерде, Лакский, гьалиги Лакский районда тува, оьзю лакец. Бек уллу белгили адам, Гьусейин деп айтагъан атасы, Бахтун деп айтагъан анасы булангъы, булай берекетли, белгили, илмулу, динли ожакъда тува. Беш дядясы болгъан деп эсгере, бары да атасындан башлап охугъан алимлер болгъан. Бек образованный, бек белгили, абуру булангъы ожакъ, тухум болгъан деп айтып эсгере. Дагъы да, къардашларым, Сайфулла къадини нисабы, наслусу етедир Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламгъа. Ай, Пайхаммарны къызы Фатиматны уланы Гьусейин, Гьусайинден геле Сайфулла къадини тухуму. Шону цепочкасы Расулуллагьгъа барагъан, алимлер танглагъан ёлу бардыр, къардашларым. Ай, Пайхаммарны тухуму болгъан оьзю бу алим гиши. Сонг да бу Салта деп айтагъан ерде, о вакътиде Гунибский район болуп табула, илмулана, илму ала. Ондан сонг анасындан бу доктор илмуну да ала. Доктор дегенде гьалиги медицина тюгюл, народный медицина йимик, халталардан тюрлю-тюрлю дарманлар этип, англаву, бажарывлугъу, бек агьамият берип, доктор касбуну уьстюнде де ишлей анасы булан. А? Эмчилик. Эмчилик. Артда бу бек уллу алимлени алдында дарс ала, бу вакъти къаршы бола имам Шамилни имаматыны ахырына. Биз билебиз, имам Шамилни вакътисинде гючлю къазават болгъан, кёп шагьит болгъан, динни якълагъан, имам Шамилни вакътисинде халифат болгъан. Ай, динни бек, шариатны къатты тутгъан болгъан имам Шамил. Шондан ахырына, имам Шамилни вилаятыны ахырына Сайфулла къади къаршы бола. Шариат тозулмаса да, бу рус империя гирип, бизин ерлени елеп, бизин ерлени алып, бирлерин сатып ала, бирлерин оьлтюре, не сюйген затын этип, о вакъти араб тил таймагъан болгъан Дагъыстанда. Шариат да араб тилде сакълангъан Дагъыстанда шо вакътисинде. Шо вакътиге къаршы бола Сайфулла къади ва оьзге тюрлю алимлер. Мен-мен деген алимлерден бу илму да ала. Оьзю баягъы шо илмулу семьяда оьсе, илмулу адамланы къырыйында тура. Гьатта Гьасан Гьилми, бу учениги, муриди, муну гьакъындан айтагъанда, ону уллулугъу учителлерини уллулугъундан гелди бугъар. Ай, уллу алимлени алдында дарс алып, оьзю де уллу болуп къалды деп айтып, Сайфулла къадини гьакъындан айта болгъан Гьасан Гьилми. 1861 йыл Сайфулла къади гете атасы булан Астрахангъа. Астрахангъа барып, онда да татарланы алдында кёп илмулар охуй, кёп, 3 йылны узагъында мадрасаларына илму охуп къайта. Шо вакътилерде рус тилни де уьйренип, 5 йыл рус школада охуду деп айта. 1869 йылларда къайта Дагъыстангъа, мунда да бек илмулана, алгъан илмусун да яя Сайфулла къади. Мен-мен деген политолог болгъан, мен-мен деген уллу илмулагъа ес болгъан. Гьатта бу Гьасан Кудалинский деп айтагъан алимден де илму ала. Шо вакътиге деп айта, 1869 йыллагъа 10 тилни биле болгъан. Араб йимик, авар йимик, къумукъ йимик, оьзге тюрлю тиллени. Бундан сонг бу Салтадан сонг, Салтада охуй, дагъысын экинчи бара Мугьаммад Ярагъини юртуна, Сагратил. Сагратилгъа барып, Сагратилде илму ала. Онда илму алмакъ учун уьч тил бек хас болгъан. Бириси араб, экинчиси тюрк. Обязательно тюрк тилни, алдагъы эски тюрк тилни билме тарыкъ болгъан. Уьчюнчю де дюньягъа белгили болгъан перс тилни. Шонда перс тилни де уьйрене. Перс тилни о заман гьали инглиш тил йимик, английский тилни гьали хас йимик, алда персидский тил, кёп китаплар перс тилде язылгъан болгъан, перс тилден берип алып таржума этип яза болгъан бизин тилдеги. Шо тиллени де уьйрене, бек бу илмуланы да ала, бу илмулагъа ес бола. Шондан сонг оьте туруп, оьсе баягъы Сайфулла къади, уллу бола. Бу бизин вилаятда гьали Кавказ бой болуп, руслар булан бизинкилер, бусурманлар, руслагъа къаршы восстание эте. Восстание этгенде 1877 йыллар Сайфулла къади де огъар тюшюп къала. Шо восстанияны ичине маслагьатгъа деп, нечик де бир шо восстаниягъа тюше. Артда Сайфулла къадини Саратовский губерниягъа бек ичине багъып йибере ссылкагъа. Йиберип, хыйлы заман инжитди деп де айтмайым, энни шонда тургъан, онда баргъан заманда ссылкаларына иш гёре докторлар булан. О вакъти рус империя деп айта, тюрлю-тюрлю гьукуматлардан мен-мен деген профессорланы кёп акъчалар да берип, Россиягъа, бизин вилаятлагъа чакъыра болгъан, бизин докторлар илму алсын, опыт булан поделиться этсин деп айтып. Бу вакъти къаршы бола Сайфулла къади немислеге. Ай, Германиядан чакъырылгъан мен-мен деген профессорлар гелип, мунда дарс берип, докторланы уьйретеген вакътиге къаршы бола. Сайфулла Къади де оьзюню билимин гёрсете. Докторман мен де деген зат булан, ай, народный медицинаны гёрсете. Булар ажайып эте Сайфулла Къадиге. Сайфулла Къадини гьатта язгъан оьзюню китабы да болгъан шу темаланы уьстюнде. Сайфулла Къади оьз билимин булагъа бере, оланы билимин оьзюне ала. Ай, опытын гёрсете. Бек агьамият берип, шу доктор касбуну уьстюнде ишлей, эмчилик ишлеп, бу немислерден кёп опыт ала. Гьатта немислер бугъар, бу Германиядан гелген профессорлар, оьзлени институтундан документ бердире, высшее образование, ай, бу бизде практиканы чыкъды деп айтып, шолардан да илмулар ала. Гьали бу ерде бир ажайып ери геле. Муну илмусун оьзлери ала. Ай, мундан да олар пайда алып, муну китабын алып, гьатта алда алимлерден эшитгеним, Германияда бизин Сайфулла Къади Башларовну китабы бар. Муну кёп язгъан бу дарманларына олар пайда алгъан деп айтып айтады. Шулайлыкъ булан Сайфулла Къади къайта. О вакъти къайтгъан заманда, бир вакътилер гете, дагъы да айлана туруп, энни ссылкадан сонг бир унутулуна, 1890-нчы йыл къайта. Артда бу нечик де къанмай илмусундан. Кёп ерлеге барып илму алма сюе. Бу башлай Кёстек юртдан. Биз билеген шу ердеги къумукъ Кёстегибизден башлай. Мунда гьали де бар, биз сагьатда да Хасбулат апандини зияраты, эски къабурларына. Бу Хасбулат апандиге илму алма бара. Кёстекден Сайфулла Къади гелип, Хасбулат апандиден илму да ала, булай арап илмуну ала. Артда бу Хасбулат апанди айта, гьали сен палан ерге бар деп айтып, Мугьаммад Закир деп айтагъан уллу устаз алимге йибере муну. Чистопольгъа. Ай, Чистовый деп айтып, 1893-нчю йыл Сайфулла Къади бугъар да бара, бу барып мундан тасаввуф тарикъатны вирдин ала. Ай, бу духовный ишге, юрек агьвалларына тюше, Мугьаммад Закирни муриди бола. Мундан бу бизин тилде къуллукъ да алып, мундан уьйренип, юрекни агьвалларын, юрек нечик тазалайгъан кюйню Мугьаммад Закирден хабар геле, анасы авруй, оьлме тура деп айтып. Тез гете. Мундан анасын да ёлгъа салып, юрек парахат да болуп, гьатта дюньягъа аты белгили болгъан Египетдеги Азгьар мадраса, Азгьар университетге бара. Онда баргъан заманда илмусун тергей муну, оланы илмуларына бир нече курсундан арта бу. Булайлыкъ булан бир нече аз заманны ичинде кёп илмулагъа ес болуп къала. Ай, ончакъы заман охуп, бир мезгил заманны ичинде булардан да документ ала. Документ дегенде изну, ижаза, кёп тюрлю ихтиярлар ала. Бугъар сени ихтиярынг бар деп айтып, муну оьр даражалагъа чыгъара. Шо вакътилер Николай Второй, российский император, бу нечик де башлай Дагъыстанда рус тилни гийирме тарыкъ, арап тилни тайдырып деп айтып. Шо заман Сайфулла Къади башына да тюшюп, маслагьатгъа, давай бир ойгъа гелейик, эришив, ябушув, оьлтюрюв, къан тёгюлмесин деп айтып, 4000-ден 6000-ге ерли адамлар жыйылып къала къалмагъал этмеге. Ай, Российский империягъа къаршы. Сайфулла Къади де, оьзге алимлер де къаст къыла токътатмагъа. Приказ геле генерал-лейтенантына, эгер де сен шоланы къырсанг, ерине салсанг шу Дагъыстанны арап тилге, арап тил саялы чыкъгъанланы, сени биз министр обороны этебиз деп айтып, бу да сююне, бу капир. Сайфулла Къадини гьаракаты булан, дальновидности, гьакъылы булан, Аллагь берген нюрю булан, бу да болмай Минобороны, бизин бусурманланы да якълай, бизин бусурманланы къанын тёкме де къоймай, басылтып, бир ойгъа гелтирип, нечик де рус тил гирген бизге, арап тил тайып, тек къыйын болгъан бизин халкъгъа рус тилни алмагъа, билмей, уьйренме гьаракаты да ёкъ, арап тилни билген сонг, судлар да болмагъан, судейство болмагъан, шариат болгъан, шулай юрюте болгъан. Уллу илмулар да алып, бу маслагьатлар да этип, артда 1909-нчу йыл муну Темирхан Шурагъа къайта, мунда бара, ай, Буйнакскиге, Дагъыстанны тахшагьары, мунда муну къади этип сала. Ай, судья, верховный судья этип, шариат ягъындан муну сала. Мугьаммад Мирза Мавраев, о заман язылгъан записьлери, кагъызларына гёре, о заман типографиядан, Буйнакск шагьардагъы язылыш, бирлери айта 1912-нчи йыл къади болду деп айта, бирлери 1909-нчу йыл. Нечик де бу мировой, биринчи, Первый мировой башлангъанча къадилик юрютген. Шолай уллу ес болуп, гьатта башгъа бир китапда гёрдюм, татар ювукълары болгъан муну, бек белгили, мен-мен деп турагъан, рус империяны чайкъай болгъан бу татарлар деп айта. Татарлар бугъар эки должность берген. Я да Азиягъа йиберебиз сени муфти этип, къади этип, Яда буса Дагъыстанынга, Кавказгъа барасан. Бу оьз ватаныма барайым деп айтып, бу Дагъыстанны хас этип, эй, бизге гелген, бизде Дагъыстан вилаятда, Темирхан-Шурада къади болуп табула. Сонг да инг де агьамиятлы муну яшавунда тарыкълы, тийишли ролюн ойнагъан Зайнулла ишан Шарифи. Бу татар оьзю бизде Дагъыстанда, огъар Махачкъалада межит де, масжит де ачгъан, мен-мен деген дюньягъа белгили атланы алимлерини бирисинден Зайнулла ишан. Бек уллу устаз, бек уллу шайых болгъан, бугъар барып, муну алдына мурит бола. Хыйлы заман туруп, гьатта Сайфулла къадини бир керен чакъыра, 500 адам болгъан деп айта, айланасында татарлар, уланы да, бу устазны кёп тюрлю алимлери де. Сайфулла къадини илмусун да, юрегин де, бар затын да танып, танглап, Сайфулла къадиге ихтияр бере, ижаза бере устазлыкъгъа: сен халкъны динге чакъырып, динге уьйретип, юрек тазалайгъан илмуланы ес этемен деп айтып, бизин белгили болгъан Накъшубанди, Шазили, Къадири тарикъатны ихтиярлыгъын, ижазасын бере Сайфулла къадиге Зайнулла ишан. 500 шагьат болгъан, 500. Артда бу татарлар сорай: «Гьей, Зайнулла ишан, бар татар бар, сени миллетинг, неге именно бугъар бердинг?» — дегенде, «Булар сакълажакъ бизин ёлубузну. Ай, таза динни, бу Сайфулла къадини юреги таза, бу къаст къылып къаршы чыкъгъан капирлеге де, буланы вилаятына шариат тутулгъан, шариатны булар сакълап болажакъ, булагъа мен тапшураман. Мени ихтиярлыгъым болгъан буса, уланыма тапшурардым. Тек бу Аллагьдан гелген зат», — деп айтып, шулай Сайфулла къадини танглады деп айта. Шулай белгили болгъан, гьатта яшавуну ахырына, ортасына ерли 17 тил уьйрене. 17, 18 тил биле болгъан, бар тилни мекенли кюйде шу черте болгъан, не тилден алып да оьз билеген тиллени перевод этип, таржума этип, язып, англатып, шулай гьалгъа чыкъгъан. Гьатта бу татарланы бир этме айлангъан о вакъти. Бу Казан татар болсун, Къырым татар болсун, уьч де бу татарны бир тилге гелтирейик, бир ойгъа гелтирейик, тюрк миллетлени бир этейик, эски тилин салайыкъ деген ой да болгъан. Нечик де эки керен ссылкагъа йиберилип, шулай бёлюнюп къалгъан шу иши. Ай, динге, бусурманлагъа, Дагъыстангъа кёп пайдасы тийген уллу алимлени бириси бу Сайфулла къади Башларов. Ондан сонг оьзюне, Гьасан Гьилмини ученигине ихтиярлыкъ бере, кёп тюрлю илмулар бугъар да къоюп гете. Гьасан Гьилми яза Талхисул Маариф уллу китапланы, Буружул Мушайяда, Танбигьус Саликин, Хуласатул Адаб, тюрлю-тюрлю. Оьзюн биз охугъан, бу сагьатда да охуйгъан Дагъыстан университетлерде Гьасан Гьилми устазны кёп китабы охула, ибадатгъа байлавлу. Гьатта лично оьзюм дадама сорагъанда, бизин охутгъан дадам бар чы, башгъа алимлени китаплары да бар, Сакандари деп бар уллу алим. Буланы китаплары бираз енгил де геле, и бек англатыву да бар дегенде, дадам: «Буну илмусу, бу язгъан китаплар ибадатгъа бек байлавлу. Муну охугъан сайын ибадат арта адамны», — деп айтып жаваплашды. Ай, Гьасан Гьилмини, Сайфулла къадини илмулары шолай деп айтып эсгерди. Шулай бизин алимлер, Дагъыстан дюньягъа белгили, гьатта араплар да илму алгъан бизин Дагъыстан алимлерден. Альгьамдулиллагь. Аллагь насип этсин шариатны тангламагъа. Аллагь насип этсин шариатдан бир къарыш да чыкъмай табулмагъа. Бу алимлени артына тюшюп, шу алимлер юрютген адатлагъа, ислам динни адатларындан сыйлы нюрлер, даражалагъа етме насип болсун. Ва ахиру даъвана анил гьамдулиллагьи раббил аламин. Дуа этип къоюгъуз.